Ukāsa buddhaṃ rotanaṃ karāmi ukāsa. Dhammaṃ rotanaṃ karāmi ukāsa. Saṅghaṃ rotanaṃ karāmi. Tantrikā akālikā ehipassikā opanayikā vāhakādigunasayuttaṃ brahmaṃ sirasā mi. Supaṭipanno bhagavato ujupaṭipanno sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā yo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ sirasā namāmi saṅghaṃ. Imehi វត្ថុគឺបុគ្គល ដើម្បីដល់ថ្វាយបូជា វត្ថុណាយ៉ាងប្រសើរជាងក្រៃពេក ខ្ញុំបានតាក់តែង កំចាត់ឧបទ្រពកំណត់ដល់ចង្រៃ សូមកុំយល់ចូល កុំឲ្យបង្កើតមាននៃកិរិយា ដែលការថ្វាយបង្គំ សូមឲ្យកំចាត់មកនូវឧបទ្រព ហើយសូមអនុមោទនា អ្នកលោកយាយតានិងសមាទានសីលជាមួយយើងខ្ញុំដូចតទៅជានិច្ច Ukāsa tena saha pañca sīlaṃ yācāma. Dutiyampi Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Taṃ brūtha maṅgalaṃ vappasampādāya sabbasampattisādhiyā sabbarogavinayā ca parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Ca narake vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi bhūme cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santā dhammassavanakālo ayam bhadantā dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo sabbasambhā Buddhapaccayo.